Naki omobaby, naki bono gwacha mpaka nyomba igaa, gwacha kondemera bono. Aye oroche mbuya ande. Eh, naki naki lakini egento giankumia naki naki ochengetie ebi obosie iga. Inche inche mbuya ande, aye naki ore? Inche mbuya ande, relaxeti igaa bono buna gwachire igaa gose bono nario omogoko ogosoa. Omogoko, Eeh, bono gaki. tokari rende. Bono korwa korwa okonya buna okonya gocha iga gonkwania omanyete nkoigwa buya pi, kogonkora yaani ebirengero biane bigocha yaani biasoa buna buna bitakeire gosoa mh. Yaani toro yaani torochi pi, yaani nimbwate stress. Stress ya ki naende? Yaani ome mama akang'umani gaki marogoba. Inki agokoumaneria gaki? Tiga aye ng'a nkagwa amatemo bono. Wah! Amatemo? Amatemo tata tokomatega gaki abalimu aba yaani mbatwancheti. Mbatwancheti gose naye naye reason naye main reason. Naki naki inche inche ngosoa iga abwo gaki. Gose time most of my times naye nko nko spend naye. Yaya rigereria abalimu baria kwanza ebinto bakobeka iga aria ase amatemo aria, omanyete mbiri gocha nonye omotihani oria KCSE. Ekemaene iga. Bono aye oigwete buya, tari Omanyete bo? baria banchete kwanza bakore abanto banye kogwa amatemo, banye kogwa amatemo, ebinto bakobundisa mbari kobeka ororo. Yaya yaya gaki inche To- inche Tari bono. gwancha kwago ogwete igo, kwanza bono gaki norigereria buna chemistry, omanyete ebinto biria bagosoma iga aria mbiri gocha omoerio iga aria. Ege- egento kwanza omanyete buna ogocha goika kwanza riria ogokora form four iga, emetienyi etato iga, ochake gosoma buna ka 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 ka, ebi nabio ebinto bigocha tari ebi iga, bono naki bakonya gocha naende ebinto bitaiyo. Omweri, Eh. Naki? Mbuya ande. Habari y'amatuko? Inche mbuya ande. Eh. Buna ndoche iga. Naki oboegete iga rende? Eh bono omonto tatimoka. Yaya onga buna omonto obwate estress gaki. Ah inche mbuya ande. Mbuya ore aye narete iga ogogete rioka rero otarerete omotwe. Ne ne twetimu yaito yaitete bobe. Orabe kare na omotwe igaa etimu etimu nere ekogokoreria. Eh? Mbuya ande ntebi ngo, naki korwa igoro? Mbuya tore, ande taiyo. Oo. Nainche ande taiyo, nsa geita nturiete igo, onye chinsa chibe nsoke gochia para. Oo. Ah nainche naro mbatarere, naro naki mobogete lakini tori buya? Ah mbuya ande, torochi ki ngoseka? Ah, onkorere amaino iga naende okuneke omonwe. Eh mbuya ande. Eh omweri. Anyway, inche mbuya nande taiyo. Inche mbuya ande, nyambeki bweka konya kong'atia omotwe nkaa. Inki nyambeki akora naye ne erafiki yane omokong'u? Nyambeki amang'ana ya enyomba bono naro. Inki enyomba yakora? Kende. Bono gaki ochake kong'eresa naende ontebie kende. Lakini ekemaene, yaya gaki nagoete bobe sana, nanya konyora grade ekio. Bono gaki, kogwa nkoiyo, amatemo aro amatemo are amakong'u, noroche? Onye ndiri orengereria naki, onye ndiri onye ndiri amasomo aya igaa areee naki are ama are ama are amakong'u, aye iga buna ba buna tokonya gokora iga, aye nkwarwete omoisia oria omakori. Akonya kogwa kera rituko akonya koigwa akonya kogwa, omweri akabioka buna pa, abanto bachaka gokumia aibete amatemo, matemo taiyo makong'u, Yaya. abalimu bakonya gokora igo bono orengereria, chinsa chiria chitogosabia Abanto different bare bono buna inche, nanya kogwa rende, Nta- tangu toumerane, nanya kogwa amatemo. Yaya nkwanya kogwa naende aye iga Eeh. torochi aye ringereri naki, onye nkwanya kogwa, rende abalimu aba iga noche naki bagoto omanyete naroche rituko riria bakonya gotogamia iga aria. Nabo naroche omwalimu oria o Kiswahili tagwancheti. Lakini omanyete mbamaeti narwarete gaki Egento ang'e. egento keria otagete goteba mama omino naki, tagochanda. Bono gaki, bono gose na omoroso okonya omoroso kwanza gwatwarete riria okorivise riria gwantebetie igo. Mama ne short wire ori yaani akong'ita. Akogoita. Obe. Nkwanya komoraa tomometi buya. Iga abwo iga iga abwo onye gakogoita aro, otakere omokani omotebie naki, omanyete tari gwancha bono ama ebinto buna ebi ebike gaki, obebi. Lakini mbuya ore. Mbuya ande. Yaani nkomiseti. Inche tata nkomiseti obe, kwanya ko kwaigure bono? Ke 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 ke, omoisia oria omomanyi. Tata bakabanga rende edate iga nonye na ere ne na omoiseke oria omoina aria naki bono akorokwa. Nyancha ang'o bono timanyeti timanyeti pi Bisieri. Bisieri. Omoisia oyio tata bakabanga rende bagasoa chinsamaragoba iga bagasoa rende akanyomba riria ase iga bagasieka. Nyasaye. Mang'ana taiyo, ntebi aye korwa seino rogoro naki ere. Aa, koratabokie inga ya Nyambeki. Namba eke omanyete ntete, morigererie omonto asoke korwa omochie oyo, inche onsire omotwe bobe. Ngiakora. Ase ntete asoke. Aende bwoye? Eh. Bono rende ngase naki bwesi ominto nere natete omong'ina. Kee, tokomoira rende ase kebwesi nki oganyete? Nki Inche onsire Bono omotwe konya bobe. gwantebirie rende. Ngase moire. Ng'aki bono okomoseria iga, aende omwana omino ng'aki nki? Yaya gaki manya oisanire tiga aribie omonto, arunke iga arende, manya obeire, tiga arunke iga aende. Ng'aki omonto akoba. Aya moire aye, moconnect na kebwesi omino, Eh. eh ng'ase By na the way abasani more actually, nere, eh. Nyambeki nacha minto, ntwagamba nere. Igo nere natete kebwesi? Aa ng'ai kwarusia ya kebwesi. Oh, Inche ntebi twagamba nere obo oborafiki okonya gontebia abere atato natige esukuru ogende esukuru. Eeh inche ntete kogenda esukuru, ere moire ase kebwesi, moe kebwesi, ase kebwesi omino nere obeire, ng'ase nakorete esukuru, ng'ase nabo mwakorete esukuru nere? Eeh intwe ntwakorete, inse na omwaka oria nakorete, naende twakorete na kebwesi. Oh igo ng'ase moire ira rende nyambeki. Ah, onsugume ng'a moire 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 kwani eburden yare mino. Yaya, pole rende, moire rende nagotebirie ng'ora, moire rende. Lakini ore funny. Bono, gose rende ntagete sawa nabo nkwana ngambe na kebwesi ominto otomanyete intwe ominto ntwanchaine naende tosikaine, Eh. naende omanyete inche omonene ase kebwesi. Eh, igo nabo agokoigwera. Ah, inche nkwana rimate ng'a Omwana ominto bante bono iga nabande ere nyore osokire, ochire ande lakini bono ngoika iga mwakere esimi kebwesi inche ngotebi egento gete buna nkomata igoro ya nyambeki, omwana ominto tabwati mang'ana, naende omanyete minto endagera tomanyeti. Tata, tiga omorebi oria okoreta amato aria abuge mwaye, naria atagete gochia gotinda. Agacha iga agasoa na akaburi akabeka. Tata naye baraire igo mpaka mambia, rero ebinto biasioka tata omwabo riria akonya korabia isiko aria, omanyete omoerio naki, bacha korangeria tata omwabo. Mpaka Kumbe mambia. oboyanga, bachakerete ebinto isiko, ekamisi noyo etigaire isiko, omogaka akonya koboria ekamisi eye engundo, naki okonyo inki ekonya gokora isiko aa. Bono riria abakomora bono egento omo egento egento gekorire naki, omo omoiseke oria ebisieri, akaamua koeboyia rende akabutora akamatress iga aria, aka agatambaa karia nakweboetie iga, bagasokera isiko. Amang'ana tata are amakong'u. Yaani igo Afadhali aye konya aibu. gocha igaa, iga omanyete igaa no no nosoa igaa onde taiyo ogogochanda. Achi, naki ore tori sure, Onde omanyete taiyo aa. ogotochanda omanyete igoro yoka yaani haki gaki efami omanyete amang'ana ande na amakong'u. Tata tata bagachaka komana na mama ebinto ebinto bitaiyo. Nki, nki naende? Bono omanyete buna tata atindete iga, agasoa nyomba agateba kei, naki bono mbekire obokima oboke iga bwabeire obooro, omanyete buna obokima bono omanyete bakaeba gokuneka buya agasuguri karia, kumbe gakaingera ese esemo eye ya Mpaka amache. naye okaeba, buna buna Bono omwanchete gaki, iga. omanyete bo bono chinsa echio omanyete nari nachi inche nchiete korara, inche ndagerete nchiete korara, bono gekaingera iga, akabokima gakaba buna obooro iga, tata bakaomana bakambokia tata eti nki ase ki ntakumegeti, Bono agakima gaki nakaba obooro gose nari kagwansa. Yaya gaki nainwe mo understand gaki yaani Gaki omo omogaka omogaka gaki oroche tata, omanyete tata nere enchera eye nere ago saa zingine agobieba, omanyete buna ng'anchete mama iga, tindi gotaka nonye oramo. Achi. Omonto buna obwo oboke iga tindi tindi gotaka nonye okwanerwa kende. Eeh imino ngase mobwate Bono endagera. iga amapera iga, chifukado, ebirangwati. Kwanza nyambeki ebinto asigete avocado bobe, aya mong'aini avocado nchire ore buna atacha komenya mino, moire ororo. Naende minto oroche ne permanent ase agosi minto tori kooma, Eh, yaya. bono egasi ng'ase moire rende gaki. Ah, inde okoraseria esura kwa oseka Ah, naende yaya o- moire rende moire, Eh. eh. Bono tobange ediri, Eh. bono omanyete, nokore esukuru ninkwanchete omanyete hope onde taiyo okoigwe. Inche ng'ase na omwana gaki, ng'ase. Omwana bono ng'ing'i omwana ng'ase nombugete emetienyi. Yaya maete abwo nkare gwakorete esukuru. Omwaka oria nako nachagete esukuru, Yaya. inde omwana. Manya bono buna gwakorire esukuru igo bono aye kwabire omonto omonene. Yaya igo ngotebi, ndoche nyambeki agochandete obwate estress, twake ediri, Eh, tiga ediri ki? ng'imoki nyambeki, moirere kebwesi omino. Eeh moire rende, moire. Alafu, na inche rende tingocha mino gaki. Manya yaya. Gaki ndigereri tiga go- Bono- gosaria esura. Oche buna ng'o? Ase gaki omong'ina oo gaki omobe. Yaya, otetoitu, ng'asae na omonene ase ende. Mokong'ita. Yaya inche tintaeti, inche manya na esukuru onde. Bono gose na obwanchani bono Ah, gaki tindakora sukuru manya. Gose nobwate nonye narenge form four ginkoroche form one nare kogotonera bobe. Yaya, inki rende aya ngase gwachete gokora esukuru nkwaigete gokora bono aye na Bono omonene, gose inche nonde na omoke. bono gose ngokoganya okore esukuru na inche ngonya kogenderera rende. Yaya, okonganyera mino bono. Nkoganyera eminto. Eh, ki nkore esukuru ng'iche gokorigia gochi korwa mino. Yaya, inche Eh. ginko igo ngotebi, inche buna nkorete esukuru tiga ng'iche emino, in ekero nachire emino twabera naye kwana esukuru nagosibeti chiuniform nagokorera kera egento, gwacha gaki. Yaya, yaya Kimana manya. na omuya ore ngongokia ore gaki tiga koba iga. Lakini rende nabo tokomwancha ase eng'encho nere okobaa oboremo rende tari bo. Ah, o kere egento mh, bono omanyete e- egento egento kere ki nkonya nkonya goaka esabu ndengererie, omanyete oche osiekerwe buna buna abaiseke bande bagosiekerwa iga marogoba enyomba eti basiekerwa barara mpaka mambia, naki bono toramenye iga. Bobe gaki Kiagera, kwani bono oroche buna maata aria, oroche abaiseke baria bakonya gosiekerwa bagasiekerwa, bakerete chinyomba chibao omogaka arendete pi, gaki abaiseke na ababe. Yaya nabaya kwani igo inche Aya nomobe. aya aye nomo aye omanyete abaiseke mbare ababe egesaku ekebe, abaiseke tata bakaremora bakarema gochia inse baka kumbe barosetie omong'anyi, mpaka basobe omoisia oywo. Bakonya goeta iga mo marogoba buna kaba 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 basoka nyomba. Bono omogaka ri rinde kumbe bakaenda bakarara bakeba. Omogaka ako riria akonya koigora iga omorango naki bono abana aba tagenda esukuru iga, akonya koigwa buna kaka eti ng'ai abana bane bare, kei. Nario bagosoka korwa omong'anyi omoisia akomosindikisa akomoa ehug isiko aria eti na bono gaki tiga toenane kwaheri. Bono bagakora ki rende? Gose bono gose na ogosaba amabera. Achi, achi, Na ebiboka ake igo onye binya gokorura iiga, omogaka aka akagechigwa, agateba gaki abaiseke bane mbegu ki bagosarara iga, nonya na omoisia oria gaki sobo na abarogi, abaibi, bono omanyete bakonye omorogi na omoibi banyore omwana. Naye Eki bono bono na ekebenki omanyete, eki bono na ekebenki, ekebenki pi. Ekebenki ekenyene. Smile. Yaya lakini yaya, manya manya ntwachi goitwa bobe. Nang'o intwe na abanto Inche abanene inche yaya. omanyete nabwatire ekebande. Inche manya timbwati kebande. Ogokora form four ngobwande obwate ekebande. Eh, tiga tiga ngotebi, ira mwisiko ominto, Alafu na inche. igo koratiga nkore, ira nyambeki, manya kobera nere, anya gokoigeria egasi, alafu kinkore Kwani igo esukuru iga, timanyeti igo egasi igo tondaameti? yaya kinkore Minto esukuru iga, mokoabusa. kinkore esukuru iga, inche nkoyi, tari bo? Igo igo naki tokwanani? Eh, mino lakini okobera. Yaya nacha nagokwania Yaya. rende jumamosi, Inche ngocha gochia esukuru. Lakini omanyete mama. Tokoebisa, gese mama buna namanyete omosani o Nyambeki. Bono Nyambeki gakare seino. Bono gese ngocha Tiga igo nagokwani. ngocha riria gokokwania Nyambeki nagokwanerani tari bo? Mino igo ting'iche? Mi yaya minto tocha. Inki bono igo rende nonyuomete? Gese Ma- nacha nagotebi twara aba Yaya naye manya nacha koba nagotebi. omwana chanuka tata kaba omonto omonene. Bono okondama. Pole pole sweetheart. Nyabereri. Aye omuya, aye omuya Lakini gaki. twa twaigwananire. Eh, igo twaigwananire oo Seino, eh. okongocha nakorora Nache seino. weekend. Yaya inche bweka nacha ngocha gokorora tari bo. Bono ominto noo tokobera naye Yaya minto. gose tokoenda twabera maate aria. Maate aria ase Abanto oroche rore. maate aria? Eh aria. Aria nabo omonto atari gocha tari bo? Eh, aye Ah, igo lakini lakini naende omuya iga chibando ime yaya lakini mino mino igo ase iga igo rogoro aria. yaya minto yaya inche twachia koba koitwa. Igo lakini twareigwanire igo ndiri okoira nyambeki. Aa, aye tokoraigwana ayane. Aa torakore nyambeki alafu tomanye gocha Nyambeki yao. nkomoira ande naye. Mambia? Mambia, Inche bono. ingocha ande botuko nche korora nyambeki ngase gose ochire. Eh, bono aye ngocha nainche ngokorigia inde. Koranche origie nyambeki, ekero mwakorire na nyambeki yachire, bono nainche manye kogotwara enkoro ya ogokorigia igo. Toraigwane Iga ere nyambeki, edeal. edeal bono. Ng'ire nyambeki ong'ire. Eeh lakini ekero nakorire esukuru eh. Etokonya kogenderera naye. Lakini tiga ndakore esukuru. Obosani tokore esukuru tonyuomane, inche timbwati bokong'ina ng'a nacha mino twarara sa iga. Yaya inche nomoke. Omoke bono inche na inche no monene ebinto binde tingokwegeria. Yaya gwachi gonsaria. Nagosaria, sawa inche bono tiga ng'ende bono. Na alafu oche origie nyambeki omote omosike oria onchandire bobe, nere ogerete kwanza tindi konora. Na inche bono inche nagong'ete estress na inche, omanyete ngokorora iga na inche ngocha ase ng'a nyambeki nkorigia kumbe naye nkorigia. Oo, lakini koraire nyambeki tomanye gokwana, sawa? Sawa. Oche oire nyambeki eh. Ngocha ande bono marogoba. Sawa. Seka rende. Sawa, Sawa. nachire. Aya. Tiga bono tororane, tiga ng'ende minto, ndare bire bitato. Ah, bakwani. Aya asante. Ki, osika tata gonsaria, ki, tiga mbanduserie emechando eye nyambeki gose nere onkaga.